Bienvenidos a esta guía técnica sobre Lenovo Legion Y540. Somos Kelatos Informática, expertos en reparación técnica. Recogemos tu equipo a domicilio, realizamos diagnóstico y te enviamos presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos. Estamos ubicados en calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Hoy vamos a hablar sobre un problema común que presentan los Lenovo Legion Y540, que es el ruido raro que se genera, especialmente cuando el sistema está bajo carga. Este sonido puede deberse a ventiladores desgastados o sucios, y si no se repara a tiempo, podría llevar a un sobrecalentamiento del dispositivo, afectando su rendimiento y durabilidad. Para esta reparación, necesitarás un destornillador Torx T5, un destornillador Phillips, una pinza, un cepillo de cerdas suaves y pasta térmica. Primero, asegúrate de desconectar el portátil y retirar la batería si es extraíble. Coloca el dispositivo sobre una superficie suave y utiliza el destornillador Torx para quitar los tornillos de la parte inferior del equipo. Con cuidado, levanta la tapa, asegurándote de no dañar los clips que la sostienen. Una vez abierto, localiza los ventiladores. Los ventiladores son componentes que pueden acumular polvo y suciedad, lo que provoca ruidos extraños y una menor eficiencia. Desconecta los cables de los ventiladores con cuidado, usando la pinza si es necesario. Retira los tornillos que sujetan los ventiladores en su lugar con el destornillador adecuado. Extrae los ventiladores, asegurándote de no dañar los componentes cercanos. Limpia los restos de pasta térmica de la zona donde va el ventilador y aplica una nueva pasta térmica si es necesario. Coloca los nuevos ventiladores en su sitio, atorníllalos y reconecta los cables. Asegúrate de que todo esté bien instalado antes de cerrar el equipo. Si en este punto ves que es demasiado complejo, recuerda que en Kelatos recogemos el equipo en tu domicilio y te lo devolvemos reparado. Una vez que hayas cerrado la tapa, atornilla los tornillos de la parte inferior y asegúrate de que todo esté bien ajustado. Enciende el equipo y verifica que los ventiladores funcionen correctamente y que el ruido haya desaparecido. Para evitar que este problema vuelva a ocurrir, asegúrate de limpiar regularmente los ventiladores y las rejillas de ventilación de tu Lenovo Legion Y540. Un mantenimiento preventivo puede alargar la vida de tu dispositivo y mejorar su rendimiento. Si no quieres arriesgarte a dañar tu equipo, en Kelatos lo recogemos, reparamos y devolvemos a tu domicilio en toda la península. Enlace en la descripción.